Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Быйыл биһиги Таас Тумус күөнүгэр диэн биэриилэр тиһиктэрин алтыс төгүлүн эһиэхэ бэлэмнээн эрэбит. Ол курдук бүгүн биһиги эмиэ Кэбээйи улууһугар кэлэммит Таас Тумус күөнүгэр биэриибитин устан эрэбит. Биһиги махтаныах тустаахпыт бу биэриилэр таххалларыгар. Кэбээйи улууһун дьаһалтатын уонна чуолаан культура отделын салайааччытын Илья Николаевич Алексеевы уонна бу Куокуй баһылыга Лев Николаевич Левин бэйэтинэн биһигини Саҕа диэн сиртэн моторнай лодканнан тиэйэн аҕалла уонна Куокуй олохтоохторун Матрена Платоновна Илларионова салалтатынан биһигини наһаа үчүгэйдик аһатар, сиэтэр, көрсөр дьону олус махтаныахпытын наада. Онон бу норуот күүһүнэн бу биэриилэр таххаллар. Уонна быйылгы юбилейдаах сыл ол курдук Өксөкүлээх Өлөксөй Байанай алгыһынан саҕалаабыт саха литературата 125 сылын туолар. Онон ол датаны көрсө эмиэ быйыл литература туһунан, олох туһунан, саха муудараһын туһунан кэпсэтэр биэриилэрбитин бүгүн дьэ хаҕалыыбыт. Бастакы биэриибит биһиэнэ ананыаҕа уол оҕоҕо. Саха омуга хайдах уол оҕону иитэр эбитий, уол оҕо хайдах сыһыаннаһар эбитий. Мин бүгүн биһиги литературабытын саҕалаабыт Алексей Елисеевич Кулаковскай «Научные труды» диэн кинигэтин тутан олоробун уонна бу манна уол оҕо туһунан холобура бу этэр уол оҕо ат кулун туохха төрүүллэрий диэн уол оҕо дьоллоох таҥара баайдаах диэн Уол оҕо дьоло сир түөрт өттүгэр, онтон да атын олус элбэх норуот кыраҕы хараҕынан көрбүт материаллара биһиги норуоппут баайа дуола буоллаҕа дии. Бүгүн биһиги биэрибитигэр кытталлар Александр Лукин, кинорежиссер, кини быйыл Михайлячан Булчут диэн Тимофей Сметанин уонна Яков Стручков суруйбут сэһэннэринэн уус-уран киинэ таһааран эрэр. Николай Алексеевич Лугинов, Россия суруйааччыларын сойууһун үрдүкү айар сэбиэтин чилиэнэ, саха народнай суруйааччыта. Уонна быйыл биһиэхэ кыттар кадр кэннигэр үлэлиир дьонтон биирдэстэрэ Виктор Викторович Эберстов. Кини Арчы хаһыат сүрүн редактора. Семен Андреевич Попов, Тумат, саха народнай суруйааччыта, Ойуунскай аатынан бириэмийэ лауреата, поэт Рустам Каженкин. Кини быйыл өссө улахан титулланна, ол курдугуттан төрөөбүт төрүт тылы үөрэтиигэ республика бастыҥ учуутала буолла. Уонна Антонов Егор Петрович, историк, гуманитарнай чинчийэр институт сүрүннүүр научнай үлэһитэ, наука кандидата, саха литературатыгар олоҕуран диэтибит. Онон була Рустам Николаевич диэн саха литературатын оҕолорго үөрэппит киһи быһыытынан хайдах уол оҕону буһаран-хатаран таһаараллара литератураҕа уруһуйдаммыт кэпсэммит. Ханнык баҕарар түһүлгэҕэ ырытыы да түһүлгэтигэр, үөрэтии да түһүлгэтигэр биир сүрүн миэстэни ылар тема уол оҕону иитии уонна уол оҕо барахсан диэн сороҕор ааттааччылар. Ити этиллибитин курдук бу тема өссө норуот тылынан уус-уран айымньытыттан сэлис тардан биһиэхэ тиийэн кэлэр. Онно болҕомто ууран көрдөхпүтүнэ сүрүн санаата, ол аата идеята туох диэний диэн. Фольклорга этиллэр бу уол оҕо барахсан муҥур маһыгар ыттан баран биир түүлээх муос оноҕоһунан киһи буолар кэскиллээх диэн. Ол аата? Ол сүрүн идеята механавар итиннэ сатар. Холобура, ол аата туга да суох хаалан баран, барар сирэ баҕана үүтэ буолбутун кэнниттэн, кэлэр сирэ кэлии үүтэ буолбутун кэнниттэн, кини иһин биир үүтү хайаҕаһын булан тахсар оҥоһуута оннук диэн. Ол кини хорсуна эҥинэ дуу, булугас өйө дуу манна өссө ити туох оҕус наһаа сүрүн буолбатах диэхпин баҕарабын. Кини оҥоһуута оннук диэн. Ол тема холобура салгыы хабыллан биһиэхэ ити литератураҕа киирэн хайдах көстөрүй? Бииринэн көстөр бу уол оҕо туох да наһаа мэник буоллаҕына, чэ ол мэниктээн тугу эрэ гыммыта, онно ол онон интэриэс тардан, онтон ол интэриэстэн сиэргэ илдьэн бу сиэрдээх киһи оччо хайдах буолуохтааҕый диэҥҥэ ити эргитэн таһаарыахха сөп буоллаҕа дии. Холобура, ол омуннаах кэпсээннэргиттэн ити Мэхээлэчээн булчут кэпсээннэрэ, болот моһуогуруулара, онтон да атыттар киирэхтэрин сөп. Эбэтэр буоллаҕына, холобур, олоҥхону ылан көрдөхпүтүнэ, уол оҕо хайаан даҕаны боотур буолуохтаах диэн. Манна эмиэ төһөнү баҕар этиэххэ сөп. Холобура, кылгатан эттэххэ, боотур диэн бииринэн бу күн сирин көмүскээччи, айыы сирин араҥаччылааччы диэн сүрүн туга. Ол төбө быһааччыҥ диэн буолбатах, бу туохтара абааһалары кытта кирсээччиҥ диэн курдук буолбатах. Сүрүн санаата эмиэ күн сирин көмүскэһэр, айыы дьонун араҥаччылыыр диэн суолталаах. Ол эмиэ ити олоҥхоттон биһиэхэ хаалан ол иһин баҕар буолуо, холобура, сэрии темата бу саха литературатыгар наһаа күүстээх уонна ол темаҕа биллэн турар элбэх айымньы суруллар. Дьон, норуот болҕомто киинигэр иһин биир кинини бу араҥаччылааччы быһыытынан үчүгэйдик ойууламмыт, үчүгэйдик этиллибит буоллаҕына, ол ордук үйэлээх, ол ордук дьоҥҥо тиийимтиэ буолар быһыылаах дии саныыбын. Холобура, Егор Чээрин ити Тимофей Сметанин суруйбута куйаар ситимигэр киирэн олох уонтан тахса мөлүйүөн көрүүлэрдээх. Оччо элбэх киһи аан дойдутунан көрөн сэҥээрэллэр. Онтон биһи көрдөхпүтүнэ, биһиги өссө кириитикэлиэхпитин сөп, аахпыт дьоннор. Манна тигэтэ киирбэтэх, маны оннук эппитэ буоллар диэн. Инньэ гынан, холобура, уол оҕо темата ити куруук баар. Иккиһинэн буоллаҕына, кини ханнык эрэ мэниктээһин буоллаҕына, мин мэник мэнигийээн ити холобур аҕалыахпын баҕарабын. Хайдара маннык кэпсэтии буоллаҕына, маннык тумна сатыыр, эбэтэр наар куһаҕанын эрэ көрөн этэр буолан хаалбыттар эбит бу айымньыны. Онтон туга була үөрэтиллибэккэ турар. Бу остуоруйа кимиэхэ ааҕыллар ду, кэпсэниллэр ду этэйин диэн. Эбэтэр ханнык түгэҥҥэ кэпсэниллэр этэ диэн. Ити сүрдээх интэриэһинэй. Холобура, оҕоҕо барытыгар маннык киэһэ аайы кэпсэнэр остуоруйа ахсааныгар киирбэт бу остуоруйа. Олох чуолкай. Огон ханнык эрэ түгэҥҥэ этиллэр ааҕыллар буолан дьон өйүгэр хаалан-хаалан бу уостан уоска бэриллэн биһиэхэ тиийэн кэллэҕэ дии. Хаамыы бүтэһигэр киһиэхэ туох санаа киирэрий? Аньыы даҕаны аата сүрүн эбэтэр хаамай алдьархайдаах, хаамай алдьатыылаах, сиэрэ суох диэн өйдөбүл хаамай кытаанах холобурдарын ити биэрэн таһаарар. Онон мин холобура көннөрү оҕолору кытта, төрөппүттэри кытта үлэлиир киһи санаан көрдөхпүнэ, улахан дьоҥҥо даҕаны маннык кэпсэнэр остуоруйа буолуон сөп курдук. Оҕону наһаа аһара ииттэххинэ, көннөрү мэник буолбатах ээ киһибит. Мэник мэнигийээн диэн. Мэнигийээн диэн баҕар туох курдук эмиэ көрүллүөн сөп. Били олох сиэрэ суох аһара барбыт диэн. Сиэр, сиэр суоҕун көстүүтэ. Ону оннук иитэр буоллаххына, оннук улаатыннарар буоллаххына итинники тиийэ барыан сөп диэн. Ти судургутун эттэххэ. Боотуру иитии диэн учуонай киһиттэн Егор Петрович элбэх литератураны хаспытыҥ буолуо. Наука маннык термин бар ити этнопедагогика диэн. Ити этнопедагогиканы ити термини тоҕус сыллардаахка педагогическай наука доктора, профессор Волков киллэрбитэ. Геннадий Никандрович диэн бу манна Саха сиригэр Дьокуускайга элбэхтик сылдьыбыта, араас ити конференцияларга кыттыыны ылбыта. Вот уонна бу бэйэтэ бу Россия үрдүнэн бэйэтэ туспа этнопедагогическай оскуолалаах. Былыр-былыргыттан сахаларга бу нууччалыы эттэххэ культ предков диэн баар этэ. Өбүгэлэри ытыктыыр. Итинник өйдөбүл педагогическай идея курдук эмиэ норуокка сүрдээн тархаммыт этэ. Сахалары былыр-былыргыттан этэллэр бу Эллэй саҕаттан, Омоҕой саҕаттан бу сахалар бэйэлэрин төрдүлэрин, уустарын барытын билэллэр диэн былыргыта оннук ол чахчы этэ. Эдэр уолу ыччаты иитэргэ маннык өйдөбүл баар. Бу биһи аймахха биир да уоруйах суох этэ, хаайыыга киирбит суох этэ. Эн ааккын түһэрэн биэримэ, кытаат. Ити саастаах дьону ытыктыыр идея эмиэ баар этэ. Биһиэхэ сахаларга эмиэ киэҥник тархаммыта. Былыргы сахалар айылҕаны бу сүүһүнэн тыһыынчанан сыл бу үөрэтэн эдэр уолаттары холобур бэйэлэрин кытары кытта сырытыннарар этэ үлэнэн иитии ити нууччалыы эттэххэ трудовое воспитание диэн онтон бу военный дьыаланы эттэххэ историктар ити Токарев Сергей Александрович курдук Сергей Владимирович Бахрушин Алексей Павлович Окладников, Георгий Прокопьевич Башарин, Василий Николаевич Иванов уонна да атыттар бу институт Хоһуун Хосунов диэн ити монографияларыгар суруйаллар баар этэ диэн былыр. Онтон бу примерно хаһан сүппүтэ бу 18 үйэ бүтүүтүгэр сүппүтэ диэн. түмүк оҥороллор. Вот. Ону бу источник онно тиийбэт. Холобур, архив докуменнара. Бу институт Хоһуунов диэн ити тугу тугу туохтаабыттара, тугунан дьарыктаммыттара, то бу атын архив докумены үөрэтэн көрдөххө, бу холобур Италияны ылан көрөн. Онно ити бу от сылга алтата ситэр. Вот Саха сиригэр биирдэ эрэ. Архив докуменнары көрдөххө мэлдьи бу кыл, кыл мүччү наар үлэлээн тахсаллар. Бу кылгас сайын устата вот бу сыл хайтах тыыннаах тахсарга толкуйдара былыргы саха толкуйа онно эрэ сылдьар. Климаппыт экстремальный. Вот онно бу ити булчут оҕолоро, балыксыт оҕолор син биир бэлэм буолаллар. Ити военное дело, холобур ити гражданскай сэриини биһи суруйбуппут. Ити академическай Саха сирин историятыгар. Вот онно ити главнокомандующий Байкалов Карл Карлович. Бу саха сэрииттери, саха повстанецтары наһаа туох хайхаан суруйбут этэ. Вот ити кими кытары тэнниир? Монголлары кытары. Кини аан манна ити гражданскай сэрии кэмигэр Монголия сэриилэспитэ. Карл Карлович Байкалов туох диэн суруйар? Бу сахалар бу маннык тымныыны тулуйаллар, биэн 60 градус тымныыны тулуйаллар. Уонна бу аччыктааны, хоргуйууну эмиэ тулуйаллар, бэргэн ытааччылар, снайпердар диэн бэлиэтиир. Вот уонна бу тоһуурга тэрийэргэ бу хас күнүнэн онно сытан вот манаан уонна бу атынан конницанан туох рейдэ оҥорон сатыыда ыраах сылдьан хайхан суруйбут этэ. Уонна бу монголлартан именно бу саха сэрииттери, саха повстанецтары үрдүк сыаналаабыт этэ. Открыто кистээбэккэ ону хаһыакка ити источникка автономный Якутия күрдүк хаһыакка открыто публично этэн тутардаах. Онон бу бу туох син биир улаханнык дьайар этэ. Холобур бу маннык экстремальный климаппыт, үлэбит, хамнаспыт син биир онтон ити саллааттар, воиннар онтон үөскээбиттэрэ. Уол оҕону иитии литератураҕа олоҕуран диэн Александр эн Михайличан булчуту уста сылдьаҥҥын туох санааҕа кэллиҥ? Билигин хайдах эрэ кэммит уларыйда дии. Урут буоллаҕына аҕыйах сыл анараа өттүгэр ылан көрдөххүнэ билигин били айылҕаны кытары алтыһыы оҕо булчут буолара, оҕо бултуу тахсара урут дьоҥҥо оттон тиийимтиэ буоллаҕына билигин арый туох оҕус киинэҕэ иҥ көрдөрөргө ыарахан оҕус буолла. То этэргин билигин бултууру киинэҕэ сатаан көрдөрбөккүн. Хөп ол иһин оттон бу айымньыны биһиги устарбытыгар адаптациялаан уһуллубут. Билигин все-таки дьон көрүүтэ, дьон ылыныыта арый атын оҕус буолла. Уол оҕону көрдөрөрбүтүгэр сүрүн болҕомтобутун бу саха үгэстэригэр, саха культуратыгар уоннаттан бу иитиигэ уурдубут сүрүн болҕомтобутун. Ким толороруй ол олоҕу? Михайлачан булчутту сэттэ саастаах Нам улууһун оҕото Дамир Дьяконов диэн Искраҕа олорор уол кэлэн биһиэхэ үчүгэй баҕайытык бу оруолу толордо. Киинэҕэ киирэригэр тас эрэ көстүүтэ буолбакка, били ис туруга эмиэ туох буолуохтаах. Иһин биир оттон зритель көрдөҕүнэ экран нөҥүө эмиэ бэриллэр. Ол иһин биһиги наһаа өр көрдөөбүппүт ити главный геройбутун ким толоруон сөбүн диэн. Онно биирдэ алҕаска бу интернет ситимигэр уонна дьон кэпсээннэриттэн истэммин бу кыра сэттэ саастаах оҕо баар эбит диэн Дамир Дьяконов. Миэхэ видео көрдөрбүттэрэ бэйэтигэр ол Искра бөһүөлэгэр буолбакка өссө дэриэбинэттэн ойдон олороллор. Бэйэлэрэ алааска уонна сүөһүлэрдээхтэр, хаһаайыстыбалаахтар, ол хаһаайыстыбатын барытын көрө олорор уол. Уол оҕо хаачыстыбалара барыта бу киниэхэ бааллар быһыылаах. Ол кып-кыра сэттэ саастаах оҕоҕо. Ол иһин ото кинини хайаан даҕаны кини нөҥүө бу дьоҥҥо-сэргэҕэ, кини саастыы оҕолорго тиэрдээрибит диэн кинини бу оруолга ыламмыт көрдөрдүбүт. Онно да кини бэйэтин энергиятынан да кутунан кутунан сүрүнэн олох бу туохха наһаа үчүгэйдик биһи киинэбитигэр уол оҕо тугун көрдөрдө. Саша эттэ дии. Наһаа өр көрдөөтүбүт диэтит. Ити проблема буолбатахта. Норуот фольклоругар, уус-уран айымньытыгар, ити үһүйээннэригэр барытыгар ото уол оҕону өрө тутуо, уол оҕотун үс кырыылааҕа игин диэн олус элбэхтэ этиллэр, онтон буолла билигин. Оннук оҕону наһаа өр көрдөөн буллубут диэтэ. Виктор Викторович хаһыат нөҥүө эмиэ оттон республиканы бүтүннүү кэрийэр киһи туох ханаалаах олороҕунуй? Ити киинэ уһуллуутугар көрөр уоллаахпын. Манна Кэбээйигэ кэлэн уста сырыттахтарына маҥнайгы хаҕыланыытыгар көмөлөһөн турабын. Бу кинигэ 1943 сыллаахха тахсыбыт. Дойдубутугар саамай ыарахан кэмҥэ ыччаты иитэргэ, ыччаты бу маннык ыарахан кэмҥэ бу ыччакка саамай наадалаах кинигэ диэн имбиир таһаарбыт буолуохтаах государство. Сүрдээҕин бу кэмҥэ идеология саамай сөпкө тайанан бу кинигэни таһаарбыт эбит дии саныыбын. Билигин эмиэ балаһыанньа сүрдээх уустук кэмигэр эмиэ биһи ыччаттарбытын сүрдэрин күүһүрдэр, кинилэри инникигэ эрэллээх уонна саха оҕото булка-алка, айылҕаҕа чугас уонна кини булугас өйдөөх диэн идеяны биэрэр тыыннаах киинэ таххарыгар мин бүк эрэнэбин. Тимофей Сметанин журналист архыыппытын арыйан ылан көрдөхпүнэ маҥнайгы нүөмэриттэн саҕалаан саҥа олох диэн буолла дии. Ити хаһыаппытыгар үгүс өттүгэр бу ыччаты иитиигэ сүрдээх улахан элбэх ыстатыйалара, фельетоннара уонна хоһоонноро таххан турар. Саллаат сүрэҕэ диэн оттон билбэт саха диэн суоҕа буолуо. Бу билигин хас биирдии ити СВО-ҕа барар ыччаттарбытыгар буоллун, уопсайынан эдэр ыччат барыта гимнин курдук ити саллаат сүрэҕин ааҕыан наада. Кинилэргэ ити саллаат сүрэҕин нөҥүө кэпсэтиилэри тэрийиэххэ наада. Билиҥҥи бириэмэҕэ саамай сөптөөх, наадалаах бу саллаат сүрэҕэ диэн айымньы дии саныыбын. Былырыын Абыйга бараммын ити Яков Стручкову үөрэтэн кэллим. Аймахтарын кытта билистибит. Ону Михайлачан булчут диэн прототиптаах эбит дии. Ол кини оҕотун кытары баран билистибит. Яков Стручков эрдэ суруйбут айымньыларын бу Тимофей Сметанинныын иккиэн редакциялаан бичээккэ таһаараллар. Яков Стручков буолла бэйэтэ ыарахан дьылҕалаах балыырга түбэһэн хаайга олоро сылдьыбыт. Ол сэбиэскэй кэмҥэ бичээккэ тахсыбакка сырыттаҕына Тимофей Сметанин тиэппиттэрин курдук журналистыыр буолан, сири-дойдуну кэрийэр буолан үчүгэйдик билсибит ол Яков Стручковтуун. Хотугулуу хорсун эр киһитин туһунан кэпсээннэр буолан тахсыбыттар. Николай ити тема эн бэйэҥ олох темаҥ диэхтэн нуоралдьыма чараҥар ити быыкаккаан уол эбитин батыһа илдьэн киһи оттон наһаа да үчүгэйдик итини театр юных зрителей туруорбута дии ону да ону таһынан отто ити монгольскай ромаҥҥар даҕаны Онно киирбит ити үһүйээннэргэ даҕаны уонна ити кэнники хулуу-хууннаргар даҕаны уол оҕоҕо ордук улахан болҕомто ууруллар. Олох бирээмэ хас сааһыттан кини армия барар? 9 сааһыттан. Оҕону кэмигэр үөрэттэххэ оҕо сайдар диэн. Оттон ол кэмин аһаран кээстэххинэ борҕоһуйан хаалар диэн. Саха былыргы туга. Сылгыга да сыстаҕас буолара эҥинниирэ кэмигэр кини ат имииннэҕинэ, кэмигэр итинник дьону кытта тэҥҥэ сырыттаҕына оччоҕуна кини имигэстик барытын ылынар. Онон 9 сааһа диэн биллэн турар биһи санаабытыгар наһаа кыра. Ол гынан баран бу 9 сааһыгар армияҕа ылыллара диэн кини 9 сааһыттан Онно тиийэн оҕо курдук көмөлөһөр, оҕо курдук харабылга турар, биир чаас, икки чаас, чаас аҥара уонна кэтэбилгэ-манабылга иһиллэр уонна сылгы уулатар, сылгы аһатар, дьоҥҥо көмөлөһөр, ас астыырга эҥин. Ол иһиллэн дьэ ол сэриини да ыраахтан көрөр. Ол көрө иһиллэн кини дьэ олох оҕо эрдэҕиттэн ити олоҕу иҥэн-тоҥон билэн, дьоҕурдаах оҕо олох эрдэ сайдан тахсан, бу дьайыы кыттыылааҕа буолан, эписиэр буолан, командир буолан таххар. Ол иһин кинини оруобуна тоҕуһугар, уонугар буолбатах, аҕыһыгар буолбатах, 9 сааһыгар бу хайдах эрэ кини өйө-санаата саамай сытыырхайар кэмигэр ылаллар. Сааһын туолла, оҕо барыахтаах. Олоҕор эҥин куттал суох буолбут. Лааҕырга барар курдук кини сүөбаайтык онно анаан кинилэри көрөллөр. Онно эдьиийдэр бааллар, кинилэри көрөллөр, дьаһайаллар, иҥиннииллэр. Таҥастарын көрөллөр, иҥин гыналлар. Убайдар бааллар, эмиэ кинилэринэн дьарыктанар, оҕолору көрөр дьоннор. 9 сааһыттан сэриигэ үөрэммит киһи киһиэхэ тэҥэ суох киһи буолан таххар, манна диэн эттэххэ. Оннук букатын олох дьиҥнээх сэрии киһитэ буолан таххар. Ити актуальнаһа олох ааспат. Күн бүгүн даҕаны оҕону иитиигэ наһаа улахан суолта бэриллэр. Уол оҕону эр киһи быһыытынан бу дьонун көмүскүүр, эппиэтинэһи бэйэтигэр ылынар, кыһалҕалаах кэмҥэ бултаан-алтаан, булан-талан дьонун быыһыыр. Оҕону олох эрдэттэн итинник иитиэххэ наада, үөрэтиэххэ наада. Күн бүгүн даҕаны баар дии. Субуобутугар иһиллэр дьоҥҥо Балаакканы хаһан да туруорбатах, балааккаҕа хаһан да хонон турбатах дьоннор онно иһиллэллэр. Былыргылыы эттэххэ бу борҕоһуйан хаалбыт. Уонна киһи туһаммат дьонноро, дьиҥнээх үчүгэй саллаат буолбат дьоннор. Оттон бу биһи оҕолорбут буоллаҕына бу тыаҕа, булка, алка убайдарын кытта, эһээлэрин кытта, аҕаларын кытта аһыллыбыт оҕолор үөрэх боҕону бараллар. Күөс күөстүүргэ, булду үргээн миин оҥорорго, ону тууһуурга, аны күөһү көрөргө уол оҕо оҕо эрдэҕиттэн ону асчыт буолан таххар бииринэн. Иккиһинэн буоллаҕына дьэ биллэн турар олоҕун көрүнэр тыаҕа хайдах утуйар сирин булунар, гынар. Ити наһаа улахан туһалаах дьыала. Уонна бу мин Михайловичам булчут киинэ буолан эрэрин наһаа сэргиибин. Оҕо уонна аны төрөппүт даҕаны наһаа улахан элбэх опыты ылыа диэммин мин эрэнэбин. Биһи Духовность академиятын бу биир активнай киһитэ итинэн дьарыктанара биһиэхэ эмиэ наһаа улахан үөрүүлээх. Семен Андреевич, эн олох сыалай трактаттааххын быһылаах. Ити Уол оҕону иитии туһунан. Ити таарыллыахтаах уонна норуот үйэттэн үйэҕэ, кэмтэн кэмҥэ көтөҕүөхтээх проблемата дии саныыбын. Былыр-былыргыттан норуот бэйэтин иитиммэт, бэйэтин көрүммэт, бэйэтин үүнэр кыаҕын сатаан баһылаабатах, сайыннарбатах норуот кэхтэр. эстэр кутталлаах. Ол иһин була былыр-былыргыттан саха норуота төһө даҕаны суругунан үөрэҕи тэнийбэтэҕин иннигэр, оҕотун хайа даҕаны омуктардааҕар ордук кыраҕытык көрөн ыытар эбит. Олоҥхо этэрэ, хантан кииннээх, хантан хааннаах киһи тиийэн кэллин диэбитин дьэ мин оннук, дьэ тэннээх, тэннээҕин кэллим, оннукпун, манныкпын, оннук түтэн, маннык түтэн ааҕар дии. Ол аата уол оҕо туох ханнык иннинэн кини үчүгэй төрүтүн билиниэхтээх. Үчүгэй төрүтүн билинэн эрэ буоллаҕына кини самныбат, кини кэхтибэт, кини бэйэтин санаата бугуйан хаалбат тибиирэ. Иккиһинэн буоллаҕына, билигин биһи норуоппутугар, биһи педагогическай даҕаны наукабытыгар, историческай да наукабытыгар оҕону иитии систиэмэтин ыраҥалааһын үчүгэйдик дириҥник хорутуллан оҥоһулла илик. Саха норуотугар литератураҕа, айымньыга суруйуу хайысхалара наһаа үчүгэйдэр бааллар. Холобур, бастакы булт үөрүүтүн биһиги аччыгыбыт айымньылара наһаа үчүгэйдик биэртэлииллэр этэ. Ойуунускайга били омуннаах оҕо диэн кэпсээнигэр хааһый тиргэһэй нүөтэн аҕала хаас хаас диэбэккэ били долгуйа хал хаат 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 диирэ олох наһаа үчүгэй буолбат да дьону сайын киллэрээхти ол төһөлөөх онон да мин долгуйабын улахан туох саастаах онон ити оҕо айымньыта аһынар чувствоны үөрүү чувствотын аан манныгы үчүгэй дьайыы чувствотын биһи ырыача наһаа кыайа-хото суруйан биэрбиттэр эбит диэн ити саныыбыт ким болот моһуоруулара игиннэрэ наһаа үчүгэйдэр буолбат да онтон саамай туга ханнаатарый ол өс хоһооно саха этэр Уол оҕо төрөөтөҕүнэ уот иччитэ үөрэрди. Наһаа дириҥ буолбат да. Аны туран булчут киһи өлөөрү сүтээри гыннаҕына, булдаһа кэхтээри гыннаҕына суор батыһар диэн өйдөбүл баар. Онтон куттаналлар. Аны туран ата сэннэр атах тостор, доҕор иннэ доҕолон буолуллар диэн игин ити өс хоһоону бэргэн этиилэр бааллар дии. Ити буолан наһаа үчүгэй этии да. Онон биһиги Оҕону иитии педагогическай систиэмэтигэр биһиги арааһа мантан иннэ биһи учуонайдарбыт саха фольклорун, өс хоһооннорун систиэмэтин үчүгэйдик ырытарбыт наада буолуо. Онон биһиги ити өттүгэр систиэмэлээтэхпитинэ наһаа үчүгэй систиэмэ таххыан эбит диэн санаам бу киһи буолуу сэттэ ситимин сэттэ олуга диэн Мин бэйэм кыра ханаабын курдук Далбар Хотун сурунаалга суруйан турардаахпын. Биһи тоҕоттон бу теманы ылан ырытан эрэбит диир буоллахха кыһалҕаттан буолла. Саша да эттэ, Рустам да билэ сылдьара буолуо, оҕолорго чугас дьон. Билигин атын оҕо, атын уол оҕо кэлбит бириэмэтэ дии. Уйулҕа үлэһиттэрэ диэххэ да, психологияны үөрэтэр дьон көлүөнэннэн көрөллөр эбит. Ханнык эрэ кэмҥэ холобура Z диэн көлүөнэ кэллэ диэбиттэрэ. Олох били атыннык толкуйдуур, били клиповое мышление эҥин диэн өйдөбүл киирэр кэмигэр оруобуна сөп түбэспит көлүөнэ. Улахан маннык хас эмэ сүүһүнэн сыл олорон кэлбит көлүөнэни уонна онтон кэлиэхтээх көлүөнэни улахан быыс оҥорбут көлүөнэ диэн көрөллөр. Онтон билиҥҥилэрэ буоллаҕына эмиэ атыннык ааттыыллар. Олох атын көлүөнэ эмиэ кэллэ диэннэр ааттыыллар. Ол гынан баран көлүөнэ быһыытынан кинилэр атыннара биһиэхэ бу хахаларга дьиҥэр оннук наһаа күүстээх дии санаабаппын мин. Тойтаха биһиги бииринэн бу хаамай оттон араастаһар сирбит куораппыт, киин куораппыт. Хаамай элбэх хака киһитэ олорор. Хаамай элбэх араас оскуола баар, хаамай элбэх араас оҕо саадтара бааллар. Инньэ гынан иитии уонна үөрэтии араастара эмиэ онно биллэн турар хаамай улахан араастаһыылара буолаллар. Сүнньүгэр иһин биир бу хаханы уопсай таарыйар темаларга тиийэн кэллэххинэ, онно кэпсэтии таһаардаххына, ити Николай Алексеевич эппитин курдук, сөптөөх кэмигэр сөптөөх ыйытыыны, ол аата биһиги учууталлар ону условие диэн ааттыыбыт, Онно условия оҥорон биэрдэххинэ, оҕо бэйэтэ ол хаха туһугар тугу эрэ эппитин дуу, ону толкуйдаан киирэн барбытын дуу бэйэтэ билбэккэ хаалар. Онон ити кэмин биһиги үчүгэйдик арааран ылар уонна хатаан тиэрдэр ньымалары салгыы үөрэтиэхтээх. Онно бу Хэмэн Андреевич эппитин курдук, олук чахчы баар. Тоҕо сылларга күүскэ үлэлээбит Эркээйи диэн программаны хос сөргүтэннэр Эркээйи эргиирэ диэн хос оҥорбуттара. Ол оҕо бу ийэ иһигэр баар буолуоҕуттан, ол аата төрүөн инниттэн уонна киһи 21 сааһын туолуор диэри кэрчик кэми барытын хабар. Барыта саас-сааһынан арахса сылдьар. Олор сааһынан араарыы туһунан эмиэ элбэх үлэ баар. Холобура, мин хаамай кэликэлэртэн Анастасия Конечникова үлэтин билэбин. Вот, онно иҥин тирэҕирэн, холобура, бүтүннүүтүн арааран, онно туох үлэ барыахтааҕый уһуйааҥҥа, түөлбэҕэ, дьиэ кэргэҥҥэ диэн. Биһи дьиэ кэргэн туһунан бүгүн киэҥ баҕайы тема, үчүгэйдик таарыйбатыбыт, ол гынан баран ити уол оҕо чахчы кими батыһа сылдьарыттан улахан тутулуктаах буоллаҕа дии. Мин киниэхэ хылы да быһа Мэхээлэчээн булчуту үөрэтиэхпин сөп. Көрдөрөн, батыһыннара сылдьан, олох элбэхтэ аахтаран, ол гынан баран, ону кини биирдэ хайа эрэ улаханнык убаастыыр киһитин кытта ол эпизодун көннөрү маннык аахпакка да сылдьан, айылҕаҕа сылдьан аастаҕына, олох хаһан да умнубат гына төбөтүгэр киирэн хаалар. Ити бэйэтин кэмигэр сөптөөх киһитин кытта ол сөптөөх условия диэн биһи ону ааттыыбыт. Онон көлүөнэ көлүөнэ бэйэтэ биллэн турар ирдиир ханнык эрэ ньымалардаах бэйэтин туһугар. Ону ол ньымалары булуу уонна бу түөрэҥнээбэт, халбаҥнаабат ытык өйдөбүллэр диэн бааллар. Төрөөбүт дойду курдук бу ийэҕэ кырдьаҕас дьоҥҥо уопсайынан дьиэ кэргэҥҥэ убаастабыл диэбит курдук ити илэри биһиги били уларыппаккабыт эрэ ол ньыматын эрэ хаҥаттан хаҥа ньымалары булан эрэ иһиэхтээх буоллахпыт дии. Суруйар дьоннор бу уол оҕо тематыгар хайыһан көрүүлэрэ. Билигин оннук элбэх хайыһан көрүү эмиэ баар диэбэппин. Ол гынан бу олох кэнникилэртэн өйбөр билигин ол Гавриил Андросов Баатыр буолуом диэн уол оҕоҕо аналлаах хоһоон хомуурунньуга төбөбөр киирэр. Онно эмиэ үчүгэй баайтык кини Олор баатыр буолуом диэн хоһоонугар бу аҕам курдук буолуом, тоҕо диэтэххэ диэн баран үчүгэй баайтык баһааран этэр, эбэтэр эһэм курдук буолуом диэн ити барыта хайдах эрэ маннык утум-хитим курдук тахсан кэлэн ити барыта эһэбиттэн хаҕалаан миэхэ эмиэ бэриллэр эбит, миэхэ эмиэ хаалар эбит диэн ис хоһоонноох. Оҕону иитиигэ, эр киһини иитиигэ бу биһиэхэ олохсуйбут үөрэх процеһын кытары сөп түбэһиннэрэн сиргэ иһиллэр, булка иһиллэр гына бу саас хайдах эрэ ити үөрэх процеһыгар киллэриэххэ наада диэн мин олох этэбин. Онно учуутал да буоллун, төрөппүттэр да буоллуннар, хас да киһи аҕыйах бөлөҕүнэн. Бу оҕону сиргэ иһиллэр гына, булка иһиллэр гына, балыктатар гына, иҥин гына барытыгар итинник үөрэтэр. Наһаа улахан үөрэх буолар эбит уонна улахан сайдыы буолар эбит. Холобура, ити билигин даҕаны биһиги көрдү, көрө иһиллэбит дии. Ити субуо диэннэригэр дьоннор олох тугу даҕаны эбии аһылыгы тугу да булан аһаабат дьоннор ортолоругар биир эмэ саха уола баар буоллаҕына окуопаҕа олох сир анныгар оһох оҥорон онно килиэп буһаран ас астаан аны ити кабаан диэни бултаан онон тугу баҕарар оҥорон бүтүн чааһы барытын аһаталлар биһи дьоммут аны тугу онноор көрөбүт бата хааһы бултууллар куһу бултууллар аны илим сакаастаан ыланнар илимнээннэр эмиэ дьон боҕону аһаталлар эбит Ити буолбатаҕа ити норуот баайа буоллаҕа дии. Киһи киһини иитэр уонна аны бу дьон туһугар кыһаллар буоллаҕа дии. Бу наһаа элбэх киһини иннэрин-кэннэрин билбэт дьоннор дии. Хантан ас хантан кэлэрин билбэт дьоннор. Харахтарынан көрөллөр туора бу аптаах дьон курдук. Хантан эрэ ас оҥороллор. Хантан уонна эр дьоннор дииллэр. Биһи дьоммут буолан оннук үөрэнэн хаалбыт. Ити буолла биһи улахан омукпут баайа буолар. Оннук баай курдук көрөммүт, ол баайы биһиги ыччаппытыгар биэрэммит уонна төһө да компьютер булун, төһө да сайдыылаах, төһө да билигин халлаанынан көтөһүллэр ити септэр сэриигэ суолталаммыттарын иһин син биир былыргы курдук Гитлер саҕанааҕы курдук син биир окуопаҕа иһиллэҕин, син биир сыыла иһиллэҕин, син биир саһаҕын, иҥ кынаҕын. Онон Итинник навык олох син биир наада буолар эбит. Төһө да олох сайдыбытын иһин сатаан саһар киһи бэйэтин иннин көрүнэр, булду бултуур, киэһэ аһылыгын булунар киһи сүрдээх буолбат да киһиттэн олох ойуччу таһыччы эбит. Биһиэхэ оттон ханнык баҕарар киһи оннук буолар буоллаҕа дии, ама доҕор. Ол буолла биһи омукпут улахан ситиһиитэ, баайа. Ол баайын оҕоҕо биэриэххэ наада эбит, ити сайыннаран. Саха литературатын историятын үөрэтиигэ олус улахан сыратын биэрэн, онон наһаа үчүгэй үөлээх ыстатыйалары билэтээннэ оҥорон, олохтон Игорь Петрович Шестаков Эрчимэн диэн киһи 1996 сыллаахха барбыта. Бу киһи эрэ Эссе анаата оҕону иитии проблематыгар. Онтугутун өлүөн аҕай иннинэ кинигэнэн таһаарбыта. Биһиги союзпут Саха Иллюстрацион союһун чилиэнэ Ираида Попова диэн баар. Ол Ираида Попова үчүгэй баҕа учуутал ийэлээх этэ Вера Афанасьевна диэн. Ол Вера Афанасьевна оҕону иитиитин уопутугар олоҕуран ийэ тылынан ыччаты иитии диэн уон глобалаах эссе суруйбута. Литератор киһи ити курдук анаан-минээн учуутал уоппутун бэйэтинэн көрөн ырытыыта, бу психолог киһи, критик киһи ырытыыта ити кэннэ биһи холобурбутугар суох. Гаврил Васильевич кэргэнэ да? Гаврил Васильевич фольклорист кэргэнэ. Үчүгэй баҕайы. Отут бэһис школа үлэлиибин диэн кэпсэтэр этэ. Чэйдэтэр этэ. Вот, Гаврил Васильевичка киирэ сылдьан. Куоракка бу Дьокуускайга билигин үс гыммыттан биирэ нэһилиэнньэ баар буолла. Бу республика биир миллионтан 305 тыһыынча киһи олорор. Ити олох атын эйгэ буолан турар. Билигин ити түөлбэ эйгэтэ буолбатах, нэһилиэк да эйгэтэ буолбатах, улуус да эйгэтэ буолбатах. Бу олох аты дьалхааннаах ити холобур элбэх ити араас омук сүүстэн 125 омук туох араас ити мусульманнар туохтар кэлэн олороллор, кытайдар да атын да омуктар. Вот онно бу лагердар диэн киллэрэр наада сайыҥҥы лагердар эдэр ыччакка балыктааһыҥҥа туохтурга ити ити лааҕырга холобур сахалыы кэпсэтэн хайдах көрдөрөн иитэн вот ити маннык өйдөбүл бар этнопедагогика удьуордааһын диэн ити нууччалыы эттэххэ преемственность холобур итини суох буолла да тогда эти народ кахтан сүтэн симэлийэн барар баран хаалар вот ити холобур Муомаҕа эти педагогическай наука кандидата Слепцов Юрий Алексеевич диэн бар диссертация көмүскээбитэ, монографията тахсыбыта. Эбээннэр сайыҥҥы лааҕырдарын кини тэрийэр. Вот, Итинник лааҕырдар бааллар. Только олох аҕыйахтар. Мин ити сиэммин киллэрээри ону сааһын. ситэрин күүтэ сылдьабыт. Олох аҕыйах. Тоҕо диэтэххинэ, ити куораттааҕы оҕону буоллаҕына развлекайдаан таххаллар. Уонна быйыл наһаа улахан хачылаах буолла. Оту хаамай кыччаабыта 34 35 тутуһунча. Ити лааҕырдар обязательно баар буолуохтаахтар. Оҕону уол оҕону уол оҕо курдук иитиигэ да. Уонна буоллаҕына босхо буолуохтаахтар. Олох система буолуохтаах. Уонна чугастааҕы улуустарга тоҕо ыыппаппытый биһиги? Оҕо туох эрэ буолан эчэйиэ диэбит курдук хайдах дуу? Итини олох күүскэ тэриллиэхтээх. Хаҥа киирэн эрэбит. Хаҥа киирэн эрэбит. Киирэн эрэбит да. Федеральнай иҥин ити ол бу программалар улахаттар дьэ хуруллан бүтэн эрэллэр. Наһаа элбэх тулларыйдылар. Үөһэ докумуоннар. Ол аайы били алларааҥҥын эмиэ онно сөп түбэһэ охсуохтаах буоллаҕа дии. Оҕо безопасноһа иҥинэ диэнчэ эбэтэр учуутал били Өрбай заказчик курдук ырыттая. Төрөппүт учууталга биһи көннөрү услуга эрэ биэрээччи курдук эрэ ырыттыбыт. Учуутал курдук ол балаһыанньа билин дьэ хаҥардыы уларыйда. Тети барыта итинник. Бэт да буолуо этэ. Чэ итинник биһи бүгүн уол оҕону иитии саха фольклоругар даҕаны литературатыгар да олоҕуран хайдах урут иитэллэр эбитин Оннуттан билигин итинник проблема турбут буоллаҕына, онуттан куолаан бары бииргэ да кыайыахпытын сөп. Ол курдук ити Николай Алексеевич эппитин курдук оскуолаҕа хайаан даҕаны киллэриэххэ диэн оҕо походтарга тыаҕа сылдьарын хайаан да ситиһиэххэ диэн уол оҕо хайаан да аҕатын кытта бултуу барыахтаах диэн мин оскуолаҕа үөрэнэрим саҕана Абыйга үөрэммитим ити орто кылаастарга онно маай ый бүтүөн иннигэр уже булт саҕаланна даҕаны биир да уол оҕо хаалбат этэ биһи кылааспытыгар бары бары барсаллар этэ аҕаларын кытта. Сорохтору оттон вертолетунан атын күөлгэ илдьэллэр эбит. Ону була ол көрбүтүм ол мин аҕам убайбын кытта ол вертолетунан ол вертолеппут ыарахан эбэт буолан нэһиилэ маннык таххыбыта мин өйбөр хаалан хаалбыт уонна оттон элбэх паай бултаах кустаах бөҕө кэлэллэр Мин эһэбинээн ону үргүүбүн. Биһи учууталларбыт ыйыталлар этэ, Ньукулай бөөлүн хас кустаннын диэн уруогу саҕалыы Онон ити үөрүйэх хайаан даҕаны билигин төттөрү оскуолаҕа киириэхтээх диэн. Оҕону, уол оҕону иитии биһи оттон норуот быһыытынан уһуннук уот оттобут туу суох туу диэн. Биһи эрэ норуот буолуо дуо цивилизация диэххэ. Онон бу уол оҕону сөптөөхтүк иитии, онно туохха олоҕуруохха сөбүн биһиги бүгүн кэпсэттим. Улахан баһай тема. Ити арыйан истэхпитинэ бииртэн биир кыһалҕа хостонон таххан иһэр. Ол гынан баран оттон саба быраҕан уопсай өттө ити былыр-былыргаттан төрүттэрбититтэн кэлбит ити уол оҕону иитии хайаан даҕаны олох бары эйгэтигэр киириэхтээх диэн уонна буоллаҕына оскуолаҕа даҕаны киириэхтээх лааҕырдар да быһыыларынан киириэхтээхтэр уонна ол лааҕырдар олох буор босхо буолуохтаах. Итини иннин көрүнэр государство хайаан да бэйэтигэр ылыныахтаах дии саныыбын. Бүгүҥҥү кэпсэтии бачча улахан дьон чөмчөкөлөр кэлэн ырыппыттара мин саныахпар кэскиллээх буолуон. Итини дьаһайар дьон үөрэхтээһин министерствота даҕаны итини болҕомто ылан норуот туһугар, кэскил туһугар, олох туһугар, ыччат туһугар хайаан да олоххо киллэриэхтээх. кыаллар дьон Манан биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Болҕомтоҕут иһин махтал, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.